Laimakhong Army Camp mamangda yum taruk amuk hana mai thadok hankibagi thawong adu proxy wargi sarukamani haina Cocomi na lengaki mathakta maral sirakli Cocomi ge IPR sub committee ki konvena Fizam Shyam Jana thadorokpa jerolaman hai ngarang Laimakhong Army Camp mamangda kuki singna protest Taushinabagi Kudong Chaba Lauraga, Lanjena Duna Ladiba IDP Singi, Mi Lainadaba Yum Kaya Mai Tadok Hankibagi Tawongasi, Manipuri Iranga Sida Nova Masak Ama Mok, Pina Nabahona Bane, Tawongasi Kumjali Singaniga Gunga Humdogi Me, Ahumdagi, Chatarakliba, Indiagi Proxy Wargi Sarukamani Haina, Cocomi na Lawi. Kuki singi rally adu maitai gi yumnak na kari ki changsil halibano amadi maitai na yaning daba fongdok luba matamda central force na kuki sing thadok tuna thamlaga maitai da kari gi onsil libano haibasi achobo hang amoiri yum mai tharak padagi maikhu karakpa uduna miyamna yum mai thare haina central force sing da khudombi thinduna taklaba fauba tire mai thabani haiduna laithoklaga laiki mayum mai chaklaba yumbu amana masagi mayum kanjana bahona badasu central force na changhandana thamki thawong asina takpadi central force singna atamnana kuki singna maitai da kaiho handuna among irang asi sagat hanbagi tanja ama thokhanbani haina Cocomi na lawi Manipur da tharakliba Central Force ayamba maitai amadi naga singda onsilli haibasi leibak miyam hupna khangnaraba leirabani amadi handaki thaudok asina so amuk hena mayek sanghalle ngarangi thaudok aduga mari leinana police na fare hairiba chenaba miyoi sing adu akanba wahang pau hang chathagadabane makhoi ani icham chamna chairak piba khaktana loishinba yaroi irang adugi mari makhong chumna thidokadabane state lengakna asigumba thaudok asi tayang na lauduna leithokpagi mawongda chenaba mi khara phare hairaga Manipuri chief minister na condemnation note khak thoktuna leithokliba asina irang asi loishina bahona bada thoina pukning changdaba amadi thokliba mahau langpoki thaudok sing asi matam gi yani ana ba chatpagi fibam da leithokpagi mami chauna tari haibasi miyamna adumak uba fangli lengaga sige MLA ama soiriba sekmai sige MLA haikam dingona phongdokhibada Thokriba Thodok asi army na thausadabadagi maitegi yum taruk mai chakhibani haikiba wafam adu lengakna lumna lauduna yengsinba amadi mathauning thina tauramdaba army personnel sing aduda teksak puhanpham thoi Laimakhong army camp ki akoibada security ki arrangement ningthina leina mataw karamna kuki singda mob sagat halibano amadi mof aduna mataw karamna maitegi yum lansin handuna mai tha halibano amadi mai chakhalakpa du uraba faubada central force sing aduna karisu na chungdana mai adu tumna chakpa ngaiduna laikhibano haibase state lengakna mafam aduda duty tariba security in charge sing adugi mathakta athubada inquiry chathagadabane central force sing aduna masagi mayum mai chakpadagi pendraba miyam aduna pendaba phongdoktuna khongjang tangsinbada ihingna hingtaba makhai phuraga mob sagatuna yum mai tharamba kangbudana Hanna yengdaba haibasi kuki terrorist sing adu saugatpani amadi central force sing asi achan mirai nai hairoidabagi maram leite asiguma fibam asida manipurgi yalhomi miyamna kamdona Indiana tharakpa central forces sing da thajaba thamgani haibasi mari leinaba singna khanthaba matam yaurei Maramaduna Manipur lengakna tangai fadana thokriba thodok asi icham chamba pamdaba thodok amani haina leithokpa yaroi masi kamdona oirakpano haibase mapung fana thijinnabagi inquiry ama thubada tohangadabani loinana miyamna central forces ta thajaba thamjiba asina makha asum sangtharakpa tarabadi Manipur central force sing mirakta leiba amadi chathok chasin tawrakpa ngamlaktabagi tanja fawba lakpa yai haibasisu lengakna khangjinba fai Housing Naga amadi maitai singna amata oina punsinduna hingsa yai tamba kuki narco terrorist singi mayokta chatharakliba achumba wayal amadi leipa kannabagi thabak sing asigi safu India lengakta kanna pirakpa asina maramoraga India gi proxy war gi master singna tongan ba lalong kaya sizinaduna psychological warfare ama kanna chathabagi mami sutari Ahanbada naga taruk hatuna thonglaga chakhibagi wathok aduda chenaba miyoi fabada pulisna maitai anigi maming hana puthok selaktuna naga singda amadi miyamda chamamnaba thokhanaba hotnaba amadi maitai singbo aranba tahanaba hotnaba ani subadana kuki singna maitai gi yum amuk mai thadok handuna maitai kuki gi anoba lan gi masak ama amuk hana thokhanduna naga taruk hatkibagi isu ase nathai hanabagi tanja laurakpa Maitai singna Nagada cooperation pidanaba fibam semba aduga Nagadana Maitai singbulana uhannaba honaba hairiba thong sing ase mathanta oirakpa nate masi Delhi dagi design tawrak
तौरगा थादोरखिबा प्लॉट अमनी मसिमक इंडिया की प्रॉक्सी वार की मसक अमनी मणिपुर तंगदु लेताब हंजिलहनगे हाइरबदी मतम सांगना इरांग थोकलुद्रबा चिंखोंग चिंयादा मफम सिंगदा मखा ताना सिगुंबा थौदोक थोक्तनबा अकनबा थौरांग लौखटफम थोकपने मदुनतना लैंगांगना इरांग असि पाइदुना सानबगी मओंगदा सेंट्रल फोर्स सिंग सिजनदुना कुकी सिंगी खुथांगदा मियामदा तांकक नाइना लंदा हंदुना थंबगी थौंग चथदुना प्रॉक्सी वार की सरुक अमा ओइना थोकलकपा थौदोकनि हाइबसे लमदम असिकी यलहो फ्रूप सिंगना खंगमिनसे ngarang gi thodok aduda amang ata thokhraba imung manung gi miyoi sing aduda chief minister na thajaba piba amadi makha tabada asigumba thodok amu hana thokhaloi haibagi thajaba piba ngamdaba leimakhong army camp area asida masak thokpa thabak paikhanaba thorang tawgani haiba ngamdaba amadi indiana manipur da chathariba proxy war asi lefana ba honagani haibagi thajaba miyamda paleba lengak asina piba ngamdrabadi miyamna hanadagi adumak haiduna lakliba irang asi loisinabagi wakhal loksing amadi thauna aikhoi gi miyamna khankiba लैंगाक असिदा लेते हाइबसी मयेक नोंमगे असुम सेंगलकपनी हाइना लौगनी मणिपुर मियाम दा मरोइना नागा अमदी अतै खुंदामिनरिबा फुरुप सिंगना हौखिबा कुमजा लिसिंगनी कुनगा हुमदोइदगी थोकलखिबा इरांग असि अखोइ चेक्सिना येंसिमिनसे दिल्लीदगी डिजाइन तौरकपा दुगा अखोइगी मियामगी मिहुत लैना लैना करिसु तौबा ngamdana सांगलबा मतम असिदा मियाम मैथक्ता ngौदुना थंबगा पांखक ओइना लैरखलिबा असि थेंगनमिनबगी अमता ngairaba लंबिदी अखोइ पुनसिनदुना थेंगनमिनबा नतना अतोपा लंबी अमता लैते हाइबसि खंगमिनसे असिगुंबा तंजा कया अमा तुंगदा लाकपा तारबसु अखोइ पुन्ना पाउ फाउलुकनदुना थेंगनमिनबा अमदी नागा तरुक अमदी मिचम कया हातख्रिबसिंग असिगे अचुंबा वायल फंगद्रिबा फाउबा हनबा लैतना जंगसिनमिनसे प्रॉक्सी वार असि अपुनबगी पांगल नमाइथिबा पिमिनसे हाइनसु चेरोल असना मखाताना अपील तौरखली